lea li ie lea tua e le fai mea e mapa au ngā lue ngā e lelei mātou te o foa i e o mai uma atunu e i foia te oe aua lo malo file e mu ua faa tuina ma le tupu ole au paia le tupu e ola e tonu ma ua mau sali o au meana e wha ai e o mai uma atunu e i foia te oe aua lo malo file e mu ua faa tuina mai yo mo au lo mātou tupu sisi le se tamala ma oe o le langi ma le lalolangi e le liu lo lofa e le liu lo wanga le lei saile amatanga oe moni ai au fionga pa ia mau samati nala o ono yoane saile amatanga le upu saile atua le upu fo mātou iai mātou langona ina pea lau upu ole lau koula ma oe o le ola le mātou iai tai a fo ma te a manu ia wa e whangua i mātou a lausu a la whai mai tō whanga lo ainga lo nu o uta ngati pa ia wana o lau fio lama na e leo na e pui e malu tia le fo launga o le whainga malo longa lo nu na pōna pō iau mātou whei lo i fia i le manuia o lantu sia fo i mātou i tai au na lau luaf si le whai le aso lulu le nei le mātou te mai le aso sfuma le valu le masino fepu whaaftai lo wanga le lei aftai alofa mai whaaftai leo le fo ia vi ia lava oe alofa mai le whasoa alofa mai po kalame amata o le nei aso lunga o le vaenga o le Global Kingdom TV ia po lunga fo o le nei ala ata moli ai le fiau o le sava le soa le tau au inisi fo yo ala ata ma iso au sa kerisiano langa ina pelo malo ma le so le muli ma le foi loto tele i lau fiam lo fina yanga le fa fonga uta fa au le upu to maulo fa unga le upu fa o la to fa fonga la to fa lo o tau talanga foi mas fa so ya ta ya la lo ya sa sa mani fa maula lo loto e baba ya tu i lau fio ya lau mai lo matango fie pala e fu fuango le yaso mal fa so ni lo fonge foi ia lo atunu ia mal fa fonga fa mangalo mai te mai me o se ma vai ia vi ia lo sua fa isu amen praise God hallelujah
Praise the Lord. Ia le li. Ia tamal nei tuaso. It was from 2 minutes e te aili tulai. Lima. Ia mafuta foi nei. Samo nei. Ia e ala i tato pokalame amata. Ia ni tai ama nei tuaso. Hatalo fatulai. Ia i suli mafio i umafoi. Ia o le tato pokalame masania i tai au te tasi. Ia malo le fola manuia. Malo le soifo maua. Malo le langi maa. E tau tanungo ni foi polo kalame. Ia o le o atu. Ia male tala ina atu fina ngalo le lii. Ia o i lava e maua. O i lava e maua. Ia vi ia le li. O i foi wale maua. Ia vi ia le li. Amen. Te tonu fo i leo lo te milea. Leo le upu tala fea ngai lea mo oi le ia soe amatai lo waso. A tonu o seisi ala ata. Ia po seisi fo i faso. Manu ia ilo loto. Manatua, ia ele tasi se fasoa mai la fionga pa ia le tua. Tele ma tele. Ia ila tau lo auto wa fo ilunga upenga te whailangi. Malunga ala ata. Fasoa ina le matango fio. Li, ia e fatalo fa toa atu ni tai au. Roma lei fua mai, ia malo wala fai mai. Tua whanga malu. Mana ia si vaenga lea fi fasoa ilo polo kalame o le tai au. Mana tua le ngol polo kalame. O le si ufongo iova. O le si ufongo o le atua. Mo e moa ulu ni tai au. Mana nei tu waso. Amen. O le me fo ilele o le whaingita ia na langona le tangata o se mea. Whaingita ia o le o le whaingita ia na langona le tangata whamawalalo. Whaingita o na langona le tangata ia admit. Whanga ia le upul na whaingita o na admit e tangata i se mea na ia whaia i se hallelujah. Ao tama sole e se whaingo fie i o tama sole. E pei whaingka ia ki o ngai fuanga ia polo kalame tama. Se kai meo kaukapenga pe ke fefe, pe te musu, pe te matamuli, ngau matamuli e tau wha leo se langona. Ao tama e lea. Atalitali me tamanga le fia sila fia mai atama o le pei vingo lo awala ki anga ia tua ia te ia. Ia, whamaruia lo roto. Amen. Praise the Lord. Ia le li. E whaingka ia ngā mantu whaitala tu sia whatao toa. I li whaingkanga. I li whaavauwhi ngauria ngā ngore atua matangata. Amen. Hangana ngona le tangata. Ia. Saulo matamai whamaru. Ia oe. Ia. E li talana i tono tu sia. Ale lua le Samuel. Lua Samuel. Lona taapula le sfuma le lua. Ana ia ia stala. Nei tala. Ia stala e malama. Stala fo i fia fo i inisi e. Palongongo mwhaitau. Ile vana no fo leo o le tupu o Israelu. To ino Tavita. Ia malona malo fo. A mise fo i. O le vana no fo Tavita. O le perfetale atua. Ma le au la le li. Ia. A mise fo i o tangata o lona nu. Amen. Hallelujah. Wa alu le manao. Wa to sina le loto o Tavita i te ine o Patsepa. Amen. Ia manto fo i o Patsepa i ere to e tau tatala. Ina Patsepa o le ava uria o saiti. Ia o le tangata fo i le au tau o Israelu. Ia na whaia e Tavita si tong fiti whalilo lilo. Ina ia mawhaia i ona ia maua ina le whale tua o to ino o le saiti le au uria. Mai le tu to ina ilu ngolo le mota ilu ai fo ilalo to ina Tavita. Ia o whamalu o le tamai tai o Patsepa. Ia o nalu le ia i o le mana o na loto. Wana unau i elu na loto, wana unau i elu na mawhau. Ia o na ia
tau whaila ia lea he. Lea o tala malama. Mana tuala o tāwita. Ili whatau tonga ia male soifuanga. E ka rangolo me lo tupu e tele na mea. O le tupu e mau mea, o le tupu e mau oloa, o le tupu e ta mau ainga, o le tupu e whaila na ila na saunanga po lana po le talo whalele le tupu. Whalongo atoa i en malo. Amen. Yo le tate o le tae au nei. Le tate o ili vaenga lea o le poto e whaingofia le poto le tangata na tala ngona. Amen. E whaingofia fo ia ona o le whamaua la lo le tangata i le poto. Whaingofia fo ia ona sa o le atua e whamanu ia lo loto. Pe avave le meet. Pe avave ona e la ngona ina. Yo i ta ua le se, wa au le se, wa au e le sao. Amen. Praise God. Wa afa ina le pa ua ta mo ta vita. O le tupu fitfili o Israel. Amen. Amata maitan lo ni tai ai amata mai van no fo ta vita perfecta le tua. Van no fo ta vita mtanga tolo na malo. Te le yo ni tala. Ia pe o le tau tu mtanga u le fil te mai tai. Ia il va enga le o le va vene fa mo lalo. Ta o tola ni si vai. Le van no fo ta vita perfecta le tua. Sel mana ia. Le perfecta le ile ia I te milia. I le foi vai tau ile. Fasama lingo le nuo Israel. O to ino na tano. O le au na le atua. Na tano po to ino Nathan. Ya. O nei te mi womana o ta vita ile ava Uria saiti. O stangata e. Skaka le kire ka Uria. Ya le wingo talo stangata le te le stangata Uria. Stangata lo to ino nu. O stangata nu tausi nu. O stangata fo ie. Ai sisilangi I o tangata e ke fiu ka umimbilo. O ka ngaka e follow the process. Be ia o mea ia whai nei vai tau. E ita inga o mai ele follow the process. Ia. Be ia winga no tara ele follow the process. Skip ia le lilo ta vital process. Dal process. O le au mai o uria. La whai taua. Ai mana o ta vita e a mai uria e mai e. E wha moe mai a patisipa ina wa iei fita mwhainta. Moe loa e ta vita utupu whalawelawe i a patisipa ono o tūlanga o la van no fuai. Ai mai len maanga i o le talanoa uria. Ni ai o ia o ta vita o le walo I te moe lo to luo lai. Ki ngā inga le au uso. Ma le au taua Israelu le meo lo. Tina I le taua ma. Bebela I le taua. Ai le maanga I o le kari al kangaka e. E le skip your process. E foi teimi fa pena. E foi teimi fa pena e soi fuanga ma le olanga. E manatu I foi le istangata. Ia lau skip iro I. Ia ongol melea, ongol melea. Amen. O fiu ta vita e tuli e uria e le fiaru uria e mo ia patisepa. O non manatu. A fai al process. O le au tau, lungo pero fio. Kau. A foi kia I umaka I ko lua le au tau. Ai o umai kaua inga ia maua le manguia. Inga ia fai mo saul tonga o Israel. Ina iman ma lo le nuku o le li. Amen. Praise God. Ia fa penala le. Ia langona le na ia uria. Me le ni tau tuli lo ato uria o tangata lei. Ia tangata e. Ma whanawhana fo ilo na loto ilo na nuu. Tau tua nuu. E le fo ilo na tau tonga ma na tau tua. Ia le ngā tano o le profeta le atua. E le fo ilo ngā profeta e tau me sao. O le ato au na mana e tano noa sunga ato utale na sia mai ni siwo ata ia ile. Le mana ia sono anga le sunga ile. Apostolo por sunga fo le teita i o le kalesia worship center i sa mua malala. Le papea mai e afo. E fia la unga le upo le atua langa le tala le. E fa ika le fa longa le tangata la langi. E le lan mana ia tano noa ato utale va enga na o le. O le taun mesa. Taun mesa. Tau iai. Fai whana vela veo ainga. Aele o sali lor salamu.
le ole tala i lo fina ngalo le ali ke ya ole fa ya fa la o ai ye sel mana ya fa pe nana le wingo na tano ene fo ye na tano le meta on tal no ai la mo fa tonu me tama fa longo na tano stu nunga samali pe fa mai ole tupo Israel pe fa mai ole tangata mo lunga le malo fa ya vala wino na tano ya o ria na tano but sepa ya ole mai tai o Israel ia fa longo fo ia ia tupo alwa kule abai ere ya siskara Paul me samali mai tu ngom sa amana ya la mantuala Saulo la yelo na tano to e ka ko me ya ku Saulo na tano mai fa mo ta upo lual tu se Samuel lon ta upo sumalu wa awina na tano ile li ia tabita ona alo tu le o ia ufa pe ato ia o tanga te to lua sai le tasi ai e mau ole tasi ai mativa le tasi ma na ia ia fa ta to le se ko fifa longo ni fa ta oto e ala ma na ia fa longo ni fa ta oto se fa mkalkalanga ngi kan ko na tano ya tabita ole mau oa teliana la fumanu teliana povi teliana teliana asini ona malafu mamue ia maltangata mativa e tasi pe alma mo fine na yateia pe tasi foi le povi fa fine na yateia amen praise the Lord ya vi ya le kele mia faka okko ka malo mo inatano tavita sa yeni mau wa kele awanga mea kele na fumangu kele ai sa yaifo maltangata mativa e tasi pe le manu for fine sa yateia hallelujah praise God lo le kai mo sa tangata malanga fia fai se mea lo fa pe fia fai se ainga maltangata malanga le ai li ko kaliu ese vai le kele male ngo yo or ka mau ingol tangata mau ai fa mai na tano tavita fa sanga e alkan ka mau o le fa fasi tu wana mau mea ia tu wana la fuman ai fa fasi ne man fa finelia hallelujah praise God ko sisila ya mai ia na tano le fa makala fa ta oto na tano ya tabita le fa matala na tano ya tabita la fa wa isolo polo le ulo tabita pol fa ayo tabita tau fa tu na ele fa ngo o le winga mondio ni fa ta oto bes mo le alfa ayunga pol alfa masnonga tonu tau fa ta oto nei asa ungal tala na tano le mamo fine aska nga kale makiba yang kapa yai ai tuul pa me tavita le bamber kali ka vika malele lo ai tavita o ia le fatau ia fatau amen ia le praise the Lord sometimes ya tato ya anga imetama sui mai na upu ai se faka avaleo ka ko po ferme ka ngai amen praise God ya sauta ma kunga yelo mafo man elo matala te mel upu le tu man yo tato matala pe afio mai tama ya le na upu usu ye tato faso mai ye tato fe mai lo la yelo tavita ka unga oki e te tau mo no ti tanga tale amen o ki nga kale ka unga oki lo nge ka unga oki mau o I lau fata o tona fa mtana mai na tano e de ka unga o longa ka unga oki la ngai fa imeleanga isi ba ye nga isi ba ye isi tanga tomativa na le tasipea ana la na manu na le afafasi amen mana lile manato tavita oia e te mi fa pena e te mtato tele la ona ina o tato ula ya nga imele upole atu amen fata tato to e via isi muli ya to longo na ina la va muli so le ai o uli fa sanga mai upole
O nisi taimi e mawalunga i o tatou lotu. Ma o tatou whapeane. O tatou manatuane. O le alu i le upu ale atua i le oa. O le whasanga i le upu ale atua le la unga ia na auauna. I le oa. Ia ngai ngofu ai ala ia. Ngai ola ngoa le whapea oi. Ia ko sa ngoa oi. Whapea uia. O sa ngoa le ai. Sometimes wale anga i mai tama. O nisi taimi. Whaatonu mai tama i le na upu. Ai mo mil tatou whaamaua na lalo. Via le li. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Ia o te itavita. E whai ako tavita. Ka ngoki. O le matua tupu ai le whawhongwhele whawherima. O le matua tupu ai le ita ia tavita i le tangata. O whetalai mai o ia ia nā tanu. O loso i fua le li. E oti lava le tangata wana whai ele mea. A o le tamai māmoe. A o le tamai māmoe. Nā te tau i atu lea i māmoe whaa. Ai. Ina uana whaia le nā mea. Ma ua le alofa. Le kuli e tavita le alofa. Nganga fasin māmoe tasia tangata motiva. Nā tano. Ia kau i akwe le aku. E oti tangata. To e tau i māmoe nā e tasi. I māmoe e whaa. Ai le mawalunga le mea i ma whauwhau o tangata. Ai le o le mea i ma whauwhau o tavita. Amen. Ai ato e tu fo se situ. Ua wha leo mai e tavita. Le tau i tangata lea. I lungo luna le fia fia. Wha leo ngā aino le upu alofa. Ua le isi alofa i tangata mau oa. Ona whai atu leo nā tano i a tavita. O e lava. Me lale le mana i whai atu nā tano. O nā tano o le tangata. O le au ona le atua e le fo. O le au ona le atua e le fefe ta la ilo le fina ngano. E le ima se pole o nā tano. Po tavita o le tupu o Israel. Ai ka ufi au nisau ta. E mai nā tano. Tavita. Irisiu. O oe. The whole proverb is speaking to you. O le tala a topo le fata oto leona o whamatala ina. E fata tau ia te oe. Tangata mau oe te lea na mea, te lea na manu, te lea na lafu. Ma moe te lea na lafu. Povi, te le mea iona a au mo na lima. Ai o na fasi a le ma moe fine tasina i le lima o le tangata mau mativa. Ai se a lava. Ese va ia oe ke pule le malo Israel. Ese va ia oe o le tupu o Israel. A ua e le manu, a ua e le alofa i le avae to tasia uria. Wa il sawa le atua. Sawa fa manatu mai. Sawa fa e loa mai. Ngoia wele ke ia tavita sawa nā tano. Ia mane fai atelen nā tano le tai au. Ta pena fia le tai au. Ai la kulua i ngi mese lai. La tupulo falfainga le. Ia pe sau fo i ko pule au. Nga pe sau fo i ko pulo falfainga le. Nga pe sau fo i tupu supa baisa po tu te tai. Yangi mai e sela langi lai ai. Ia fai mai lota mai whāton, tūlo iai mea. Aua te whewhia. Aua te pala ai e whai le mea tau na whai. Aua te musu e tau iai, le musu ngarangi ki wai runga o lo ulu tōtole nā tangata. Amen. Tāvita mai nā tāno. Tāvita o oe na o le whai mai ai le atua. Te leo māmoe. Ke leo me. Aua e koe manga o ai le ava. Le ava e tō tasista mo uri o saiti. Oka, kwa ele alofa se tavita. Amen. Praise God. O le ala turi lor tali a tavita sa fai. Sawa yalkana ngoa. Tawa yalkana ngoa. Ana tano wo na tano falanga ino le a ingo uvia ma participa tamale o tavita. Sawa yala ia leo natano. Fai mai lo natano. Yo. Awa o oe. Ma ngai yo ise ma losio ia upu. Lua tupu susi Samuel lo fai ta upu su ma lo fai pula fai su.
ua fai mai le atua ia tea whafonga tana nā tana whai. Ua fai mai le atua ia tea. E ke whaia whaarilo lilo. E te whaia whaarilo lilo. A o a u. O te whaia le nei mea i lumo Israelu. I le mumu o le la. Tavita. O le mea le ke whaia whaarilo lilo nge. Le iloa mai sisi. O le a eva a ye whai mai le atua. O le a o whaari. Ia le upu fo i le lo talo to ina malo matu. O se ato vala ta tia i malai. E ke sisi da kwa le ka kia mai. A le whai mai, o le wingo le tala, e whai ai le mūti ni tini o le la. O le malama, o le ta lai, wa utu lai le mea. O le ngol mako ngu kua uku lai. Nge whai ai le atu o ilu mō mata o fia afe o tangata. Ma le fia miliona o tangata. O le awha au kilo ai o e tawita. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Losi ia saulo ma le tali le aunga i e wha mo tai au. Le ntau whai te tai mai oe ina ia moso whina ngalo. I le tali ala tangata o le ale. Hallelujah. O le la unga mai nā tano ia tāwita e. Laulau mai wha le tonu o tāwita. Malona wha tamala. Malona le mi ngau. Malona le ustai. Malona le wha longo le si ufongo le. Ai punga tāwita. Fonga fo le tali tāwita fo pesu mato. O na whai mai leo tāwita ia nā tano. Ua ouanga sala lava i le ali. Ua ouanga sala lava i le ali. Whalong fwoi lai. Pauanga le lainga. So oi fwoi lalo. Ua whai atu nā tano ia tāwita. Ua ave ese ina la uanga sala i le ali. E te le oti ai. Ai ene maanga ia. Nganga la ngonga e tāwita. Ua o mai si ufongo i ova. Ua o mai si ufongo le li ita wala ia nā tano le au na wha wina le atua. Nganga la ngonga e tāwita. Lalolo. Elo mingo lau tana lalolo. Palasiro i lalo le loto. Whairo ma le tala i tau le whai. Amen. Iri yesi kau kuwa inga ia tāwita. O ele te whafunga mai. O au whalutu talo atu. Pea whapeki masangi leo langa tautu wai. Pea masangi leo langa tautu wai. O la uma whaatonu mai oe ala uwha mai. O ile ai whamole mole. Ele ai ele o au. O le li ile a pefa pefu i tāwita. O ile ai. Nau whai atu a ia patisepa e fia sau a patisepa. O ile ai. O au na lava ia na latu a. Kei pia mamao mara talifu. Ile le ntali ai atamu ia. Ile li. O fea o iai oe. O whalongo i usi ufongo. O lafia ilia. O maa ua le lava lava. O in whai atu ia te ulua le lava lava. Amen. E whapena uma. Ia la ngona o tai ao nei. E ese mai le talia le lalolangi i masani. E fiu e whaasa o le lalolangi i kei mingi. E whai aku kani mai e whai aku. E whaala mai lava le poto le lalolangi. E koe kau mawhai po le are kau mawhai ako le upua le atua. E sau fo ile lalolangi ai lona malosi. Ai vai le talia tāwita. Pe mai nā tano tāwita. O oe lava ua winga tusa i ele nei. O wha winga ina i ele nei tala e whamatala ina. Kasi le awa uria. Ai e whaleanga ina le aingo uria. Ai e whaleanga ina le awa te o tasia uria. Mai le kele o mea uilo uri mama e pule ai. Whalongo le talia le tangata. Whalongo le talia le tangata. Whamongo lalo ifu. Talo le unuka. Ma leo sitaura. Ma le telona ma le. Tama. Wa ula ma le tangata ngasala. Tama. Wa ula. Ile taimi lava lea. Na whaamaua lalo ifu ai le loto tama o tāwita. A talo whātu i lau sunga. Ia. Talo whanko.
ngalo san rivi ia so le wa o le kalesia tono Australia o sipsente tono Australia ma lo so fu manuia al fai mai to fanga ma lo ma fa no le nei tai au le tau te I ta to mta upu se mai fa so la titilia ia tatou admit o tatou se ia tatou la ngona ina fa se I tatou o le tatou fa pe ani o ka ko ngofo in position ma walulunga pa tatou no no fo in tu langa ma walulunga o nga sa o ale ma tonu me tatou te fa ia ele sa ale u fa tonu mai le tu ata wala ya na tano ile tama lo ta vita o le tama o ta vita o le na fa pe I fo ya sa u fa u ya tali o yese o tu sama le me o te loto ya amen manga la ngonga ta vita ai fa le ya ma se u manga fa ya ko na tano ta vita oi ai o so ta vita fa u pe su mal to ua o nga sala lama I le ali I have sinned before God ua o la ngona lo nga sala ia wa mai o ni tai au man ni tu aso fa so man via so fia fa so oli fa so at foi mal upo le tu ata tu te ia fa tas elena oi le ia kia fa sanga mai ata upo le tu o fiengi me kala ngua mai ai le tua ai e lafi ai e alo ia iska ka ngai ko ngolo fa fa ngal be ngamal fa ko tonga te ia o le poko ia ka e fa ia kulo ki fa ile mia e poko kele ki fengi e poko kele e alo mai fa matalanga ia ai afia istangata ai va ia tabita no alo le se alo talo vatasha atalo fa tu fine ma lole so fu moria ia le li va tai ma mai alo fa tu mo e lo fa alo fa pe fu pa ia la ngali e wa ele alo itavita ele I fo ia itavita na vave na ia admit o le puna le mana ia tai oni se admit mai fa mo lalo fa se oi ia e vave na e la ngona o oi o tangata se vave ngai la lo tavita vai le masau mai tavita ko ngoki oki kanga fa nga mangu finga ngaska askan kamaki a sui mangu nga sui mangu fa kasin mamu sui mangu fa amen masau tavita le masau praise God ai la ngona I fo tavita ua fio mai le li ia la no ua fio mai ta mai na sabali papia mai o kaviko fa mo lalo tato fa mo lalo tato tau fa la ngona fa tasio tato tau fa la ngona fa tasile tua va ve yang sau ta mai fa man vai that same day ole aso la valna ia mal time le na actual time na tupu ai ai fa mai fa po suma tolu o au tanga sala ai fa mai na tano ua fa mai le mane per fa po suma ko ai ko kali ia na tano ua fa ya tu na tano ia tavita ua ave eseina la wanga sala ele e tele otia mai ni manga yo le ba manga e palasia ila lo yo tuli e la ngona ina tama I am a sinful person in front of you wa ul tanga sala I lumo la fa manga lo mai pa manu ye le tu ya kali ya kai minga la wanga sala donc c'est emer fianga ngafo lunga pango tai lunga sa tau fa mel pang ta sa li tu tam tau is o e ma so le ko ngur ka sala a o ye nei lo pola me aling sala fa pe mai lo la ye le ol tala al pang ta Yesue ai afio I lo malo mana tu mai ele te tu Yesu e tali se istemi that same time straight away after he begged for forgiveness and begged for a spot in the paradise. O le taimi ana na ia
Te talo ai mo sina manoa. Mo ia i te tono le parataiso. O le aso la malea na whamanu ia i le atu. Whai mai. O le aso. Tate mafutai ma oe le paradise. Today, you have a chance in paradise. I will meet you in paradise. But whai mai se chance, a leo whai atu ia te oe. Tate whailoa i le paradise. Whapena uma ta vita. Whai mai lo ta vita ia nā tano. Oh. O owanga sala i lo moio. Whai mai nā tano ta vita. Wawe se ina la wanga sala. Wawe ngai wha mau lalo. E ke fiu. Ka ke fiu e whaka fili man lalo langi nei. Pe ale wawe mtato wo i lalo. O lale isu. O lale whawhita auri. O lale whaintae o ilo ai. Wawe tropi lalo lo loto. Wawe i lalo. Awale i whawawau na whina ule nganga o lea tua. Mo ila ngai li whawawau. I le mei mawal kei mi o lea tua. Ile ise umi e whinga o lea tua mo tangata. O a mea wala ngona. Wawe i lalo. Wawe whamawala lalo o tātou loto. Peo fo ia tea. Au lolo o se. Au lolo o whale tolu. Au kuso. Wawe ngai whapea aku i lau staff. Wawe ngai whapea tu i lau ainga. Ia. Whamawala lalo. Fo. Whako e sea. Wale i loa e lisika ngaka whai ngā upu. Ai ongo le kele o mea i lima. Ai ongo le kele o le tamau ainga. Wa i musu ai whamawala lalo le se. Amen. Ia whai ai pera lo saona. Whai ai pera lo poto mo lo watamai. A leo tala no mai le upu a leo tua. Once na langona ai e tā vita le leo nā tano. O le tala atu an whamtala e nā tano. E winga ia te ia. Palasi fo ina lolo na loto. Whamua lalo. O au tanga sala. Ua owanga sala i lumo iyo. E whape na fo il pang. Tāna i li tūta mutau Yesu. Ua owanga sala. Ua oulang ona ina. Whamanga lo mai. Ia, anga leile li nei tae au man nei tu aso. Wawenta whamau lalo. Wawentu i lalo tā loto. Awani umion ta whawhito a iere upua lea tua. Ngai la ngo ngā admit. Alu i lalo sauta mai whamanuia. Once ke alua i lalo. Mako for repentance ke a e lunga. Tangata fō. O le salamo. O le whakofu i lalo. Ai i lalo i papatisonga. O loa lua e lunga. Ia. You are cleansed. O whamamaina oe. O whamanuia fo i lea tua ia te oe. Ia. Mai sa mali i whamanuia ngā lea tua. Ata pena nei aso. Anga le leile ali. Le umise fe au male. Fasoa. Ia taitonu. Ro ia ili matango fio le atua. Ele itu atua e nā tano. I se istaimi. Ele itu atua e tā vita. I se istaimi. Na whamanuia i al taimi lea. Pole ale mawalunga sa ieli mawhau. Pole ale whamawalunga sa ieli loto tā vita. Ilona le fia ili whamtalanga nā tano. Ili tangata. Na ia fasi le maamoe le tangata mativa i tasi. Ma ia tele mea na iona lima. Wawe anga palasi lalo. Whamua lalo i lumo le atua. Amen. E watalo fatua i lau sunga le autostusi ia lau fionga mulpola. Sunga mulpola. Ia ole autostusi al whalatonga le loftu noi sa moma le lau langi atoa. Ia malo malifua mai. So i fumanuia i le lofa male anga le leo le li. O le fe au nā ma sa vali tamai ni tu aso. Fe mai o ni whape i fole o tā vita. Ua owanga sala i lumo i ova. Amen. Fe mai la i ele umar whai upe suma tolu. Ai pipi ia kua yama nā tano. Ua ave se ina la owanga sala. E te le o tifo i la owanga sala. Wewe le vawe o kanga ka whamua lalo. Amen. Anga leile li ila na upu le nei tai au. Sang whamanuia tamai lo loto. Ia, man via fe au mga anu, tiu me whai vola ni aso, o male li, tato iai whatasi. I le ngau ka vika e lawe e pe fi ka longa savalinga. Amen. O lo tato iai lunga o le tau wai te mi uma maso uma. Ai iai li fi le mua le atua. I o tau wala awina, ma o tato tofi ma tofinga. E pe o na ngā lulu ea. Leo fo ima pui ta mai lunga le ala i lulu fafo ma lulu fale, le anga i ato ma le anga i mai.
malutia lo tau soifua. Maua fo ilo tau malosi, maua lo mātou malosi. Ia ngā lulu e whātino wala unga. Aina la fo ili atua nei tu waso. Tama, tana noa atu lava ma loto e whamaula. Ele se malosi tangata. Ele se poto ele se vave. O lau upu. Ele whai aini o mātou whailo. Pe whai aiso mātou ilo, pola mātou poto e la unga. Pola mātou poto ma le ilo e whasoa. A o lau upu. E mo mia ina ia ola ina e utangata. A o lau a fionga pa ia. O sa bali ia e whamata ngō fia ina. Ia mata pa tu ia te tā. Ili fō lau ngā tangata. E manu ia. Whaftail nei tai au. O mai al mātou polo kalame. Whasoa tā pena mai nisi o tō o ilungo le ala ata. Global Kingdom TV. Ia whaftai tele. Tailo nganga pa ia awai mai sosoani mai. Whaftai fo il whau unga ele o mawai. Pea lau whau unga. Lunga ia te mātou iso staipi. Mātou te tautarangi au a fionga. Mau mātou su e mtaltara noa ia. Mātou wala au le nei tu waso lo whangia lo ainga. Ia. Ala ni alu ala sāwari. Whafonga mata auwhi wa enga taua. So i fuoma le ola o le tangata la pai. Aua mātou wala au. Ia anga leila au fio. Whawhelo ese mana onga ilo ainga. Lo nuu ma lo watu nuu. Ia. Lo ilunga leo penga te whailangi mai mātou uma. Si ato mātou lima i lau fio i le tari tonu, ma le whātua tua. A whai se mai, wha malolo e lau fio. A whai se mana onga i tono le ainga, wha wheloa i e lau fio. O le tupe, wha wheloa i e lau fio. O le mea ai, fua i e lau fio. E ngata fo i leo fuafuanga i tono le ainga, ma tono e ka lesia. Nu uma wha lau tutonga. Ia, bless them abundantly, O Lord. Whamanu ia te i lato iso se vaenga. Ina ima whai ona whawheloa i o lato mana onga. Mātou iailau upu le nei tai au. Bawe ona mātou whamauana lalo. Bawe fo i ona e whamangalo. Bawe fo i ona e ta lia i mātou i lumoro uno fuari. Whaau au fo lau ngā samaringa ma loto fia ma le ori ori. E vi i ai lau fio. Ona mātou taro lea malwala. Whamanu ialo atunu o Samoa. Mai sae pau mai sifo. Mani matasa ose i o atu lisi ufanua upule ona. Leile au le maloma le masiofo sui. Au whapea pāli mia maktui pāli mia makapeneta. Paulungu matanga nunga business malama nuia. So o se vaenga ma se vai panu o Samoa. Whamanu ia Samoa. Lofang ia fo i Samoa so Stafford ke lope. Ngata ilo la uso kerisiano matu talo msiti atu so se meo iaisi kerisiano. Iailo file muia o Vasaloma. Alofa mai fe so soani mai. Anga leile ufafo malu fale o utangata. Sau leo pui le mana o toto Yesu. Malu tia ina i mato yo awanga le. Whamangaloa o tangata ngasala. Whamangaloa o tamafa molmo. Wa ulava o auna leaunga. Aia fo i mato ia te oervi inga. Neise yo oire whavau lava. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Ya. Mata walo fatu. Whamanuia lea tua ili ni yaso. Ya is whaiva matuti. Leo le atali tu la ono. Awane ngalo. Ilunga lavo le ala ata le Global Kingdom. So ma ili tato polo kalame. O le tutu lima le afi. Ia mfaso solo atua ili lava polo kalame. A whaifo ia le ai. Ya anga le lea tua ili ni yaso. Tele moito uma. God bless you. Manuia le